Вӑхӑтлӑх кану. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Кӳкеҫри интернат ҫуртра 2018-мӗш ҫултан ҫак технологи пурнӑҫланать. Вӑхӑтлӑх канакансем валли кунта 6 вырӑн уйӑрнӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Пӳлӗмре икӗ кравать, ларса апатланмалли вырӑн, сивӗтмӗш, радио, телевизор. Килти пекех. Пӗр вырӑнӗ Екатерина Иванован. 92 ҫулти кинеми вӑхӑтлӑх кану программӑпа 3 ҫул кунта пурӑнать. Паралич ҫапрӗ те килте никам та пӑхакан ҫуккӑ. Вот ача кӑна ларап. Хачун килтех, пӗлет-и? Чӑхсене усрап, усранӑ, хур та усранӑ. Килте нимӗн тӑвайрӑм. Мана ҫӗклесе кӗрес пать, ҫӗклесе тухас пать, тула тухас пать. Утиялпа витме пулӑшмалла-и е апат-ҫимӗҫ антарса хумалла. Екатерина Ивановна медицина ӗҫченӗсем яланах йӑваш калаҫнине, кирек мӗнле вӑхӑтра та пулӑшма хатӗррине палӑртать. Вӑхӑтлӑх кану программӑпа кунта 5-мӗш ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗртен аякка ӗҫлеме кайса килмелле е хваттерте юсав ирттермелле, ватӑсене кунта илсе килме пулать. Паян ваттисемпе инвалидсен Кӳкеҫри интернат ҫуртӗнче 223 ҫын пурӑнать пулсан, вӗсенчен 4-шӗ шӑпах ҫак енпе усӑ курать. 2022 ҫулта, вот, каласассӑн, ҫак комнатӑсенче 10 ҫын, ҫак передышка комнатӑсенче пурӑнчӗҫ. Вӗсенчен тӑванӗсем те такама вот ун пек хӑшне-пӗрне больницӑна хӑйсен те выртса илмелле пур, ҫав вӑхӑта килсе вот вырнаҫтараҫҫӗ. Вот, пирӗн тӗллев ҫакӑнта ӗҫлекенсен, эпир шутлатпӑр, вӗсен валли пӗтӗм услови туса памалла. Килти пекех хӑйсене туйччӑр. Ҫак тӗллевпе тимлеҫҫӗ те интернатра. Хаҫат-кӗнеке вулама, шашка-шахмат выляма, кирлех пулсан тӗрлеме те пулать кунта. Хальлӗхе ҫакӑн евӗр пӳлӗмсем Муркаш, Улатӑр, Патӑрьел районӗсенче тата Шупашкар хулинче пур.